Sebelum menonton video ini, bantu saya dengan cara subscribe, like, dan komen agar lebih semangat bikin video. Selamat menonton. Cara download video gratisan. Sobat, jadi kali ini saya akan mempraktekkan gimana caranya agar kita bisa mengambil sound effect gratisan serta background gratisan juga dari YouTube. Jadi sebenarnya sound effect tersebut dan background tersebut yang gratisan yang tanpa copyright itu sebenarnya YouTube sudah sediakan dan banyak sekali ya. Jadi kita bisa ambil, bisa langsung di download di sana, dan pastinya itu akan no copyright, tidak melanggar hak cipta dan tidak akan mengganggu monetisasi video kita nantinya ya. Yang pertama, teman-teman masuk dulu di aplikasi browsernya ya. Kalau saya di sini pakai Google Chrome, langsung aja masuk ke youtube.com-nya ya. Setelah itu kita klik tanda profil kita di ujung kanan, langsung masuk di Creator Studio teman-teman ya. Ya, ini tampilan dari Creator Studio. Jadi ini Creator Studio kita, tapi yang versi desktop ya. Yang versi desktop, bukan yang YouTube Studio versi mobilenya. Jadi yang versi desktopnya, karena dia akan lebih lengkap pilihannya. Langsung kita ini masuk di halaman dashboard. Yang kita perlukan, kita cek di sebelah kiri ya. Di sini ada logo monetisasi, ada logo uang. Nah, di bawahnya logo uang itu, logo dolar itu, ada logo sound ya. Langsung kita tekan di sini logo sound. Nah, dia akan masuk langsung ke YouTube Audio Library ya. Jadi ini library musiknya dari YouTube. Nah, di sini ada dua pilihan koleksi audio. Pertama musik gratis dan efek suara ya. Terserah kita mau ambil yang mana. Kalau ini adalah musik gratis yang biasanya kita gunakan untuk background kita atau mungkin di intro kita. Sedangkan kalau yang di sebelah kanan ini adalah efek suara. Kita tunggu sebentar. Ya, ini efek suara sobat semua. Ini efek suara ada bermacam-macam efek suara ya, sangat banyak sekali efek suara di sini, dan hampir sudah disediakan semua ya. Kalau kita bingung, kita bisa pilih di sini kategori yang ada ya, untuk memudahkan. Contohnya saya mau milih dari kartun ya. Nah, sini kartun. Contohnya saya mau ambil yang suara bel misalnya. Nah, kita bisa langsung tekan di sini tanda panahnya jika kita ingin mendengarkan dulu suaranya. Seperti itu ya. Nah, jika kita ingin download, kita bisa langsung tekan di bagian kanannya simbol download. Ya, dia akan langsung download di sini dan akan masuk di folder kita ya. Jadi semua sound effect sudah disediakan di sini teman-teman, disediakan dari YouTube. Kita bisa cari, kita bisa filter sesuai dengan keinginan kita, sound effect apa yang seperti kita cari ya. Cuman saya sudah coba rangkum beberapa sound effect untuk teman-teman yang sering digunakan oleh para YouTuber ya. Jadi saya sudah rangkum dan nanti teman-teman bisa langsung ambil di YouTube saya ya. Saksikan video selanjutnya setelah ini. Nah, untuk cara-cara mengambil video saya menjadikan MP3, teman-teman nanti bisa menunggu di akhir video. Saya beri tutorial juga untuk bagaimana cara mengambil video YouTube saya dan
melakukan save dengan format MP3, sehingga teman-teman bisa melakukan cut MP3 nantinya untuk membuat simpanan sound effect sendiri ya. Saksikan terus video saya ya. 30 sound effect untuk YouTuber pemula. A few inches later, a few moments later, eventually, meanwhile, one eternity later. Oke sobat, berikutnya saya akan coba menjelaskan bagaimana cara mengambil mendownload video dari YouTube dan mengkonversikannya ke MP3 ya. Jadi yang pertama kita buka halaman YouTube seperti biasa. Ya, jika sudah terbuka seperti ini, kita coba pilih salah satu video ya, terserah. Anggaplah saya memilih video saya sini ya, salah satunya yang ini. Ya, kalau sudah di sini sobat semua klik tombol bagikan dan salin untuk linknya ya, salin linknya. Setelah itu kalian bisa kembali dan masuk ke pencarian dan kalian ketikkan saja YouTube MP3 MP4 sorry. Nah seperti ini ya. Di sini sobat semua pakai yang paling atas YouTube Meet ya, langsung aja masuk ke dalamnya. Nah pasti di sini link yang sudah sobat semua copy. Nah di sini akan muncul videonya ya. Terus ada dua pilihannya, video atau yang audio MP3 ya. Sobat semua pilih yang MP3 dan tekan download ya. Secara tidak langsung nanti dia akan mengkonvert dan langsung akan menyimpan ke foldernya teman-teman ya. Tinggal kita klik download.
Nah, dia akan mendownload secara otomatis ya. Oke, sobat semua, itu tadi tutorial dari saya bagaimana cara mengambil video dari YouTube dan mengkonversikannya menjadi MP3 ya. Semoga bermanfaat dan see you di lain video saya. See you.